Ano po ko? Ano po? Cellphone eh. Pero init. Lugok mo. Water. Very init na eh. Si Mayor, kasyan festival. Tungod na ka-Korean yung kumamuon. An akon ba na? Di ba? Di ba ay ba 150? Wala kayo, mapay ba yung tubo? Kaya ako nahalta. Gad kayo na pagdiri. Napakatanggi mo na ako na may blessing kita. Tay ka nga pa. Na suwan ka na ito mo. Sa Ay, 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 papasa sa anak. Mamugat man ito kung nakalimutan. Yan ay sino na naman. Dapat ang bago nito nga kuhan, mga president. Dapat bago naman ito. Rinaldo ko kuhan. Anamon kid dyan. Naglok. Ka na may... Dapat na yun. Uy, babantayan niyo. Siguro ito yan ang mga oral. Hindi ka Di nito. umasap ngayon ulo. Tungod na ka-Korean. Nahimo ko nga linguunan akon ba na? Aaminon ko ba? Haakon iton. Agi? Sorry la agi. Tungod ha ka-Korean, nahimo ko nga linguunan akong bana. Aaminon ko ba iya iton kamatuuran? Tungod ha ka Korean,
Malipay ka ba, bisan na? Doon nga itong piyesta nga dahil ito natin kasal? Ay, oo, God. Kaya nun kadiri. Ito'y importante man haaton. May blessing kita. Di ka nga padi. Masugad man haaton mga kag-anak. Pasalamat ako nga sumugutan niyo mo kag anak nga. Doon nga nun kita, doon pagkasal, tapos itong piyesta iyo. Bisan, sakto lang ang tirok nga. Nakabuhat, ang tirok ko. Nabuhat tagihapan pagkaganda. Okay. Nakabuhat. Sakto lang. Tapos itong piyesta iyo. Bisan man, sakto lang tirok ko. Nabuhat tagihapan, magandam kita. Bisan naawad akong itunan mo kag anak tungod nga. Litsunon iton. Lisunon. Alright. Ano mo nga mo tinilitsunan? Ikaw, ano? Bisan man naawad ako. Naawadan kag anak ko. Itunan mo kag anak tungod. Bisan magandam kita. Bisan man naawadan na akong kag anak tungod nga. Litsunulan amon tanaton andam. Waray ito sa payan, June. Basta gugmaon natin kung kadatag sa aton. Bisan kung ano kakapobrihan. Makakusgat natin, di ba? Oy, John! Doon na! Kabuhat na mo na. Ay, aada na ka mo. Ano to? Doon ba? Adohon na ka ba? Pasayawon na ka mo. Maabwag Ano na ka mo. kakapobrihan. Makakusgat natin, di ba? Oy, John! Makakusgat natin, di ba? John, Lorna, kabuhat na ka mo kayo. Aadohon na ka mo at para liwat. May ada ka mo. May ada na ka mo mga kwarta ba? O sige na, mintras aada pa ito mga bangiitan. Nga ni ba aton, itong mga sikat nga tao nga aton bisita, sigurado. Damot igpapakot ha iyo nga duha. Uy, ano na? Andam na mahirahasin niya. Hay, oo. Aton andam na hera para pag-aduod. Ay, oy, alayon, baga paligid ana itong iba kay aadoon na itong bagong nga gigasal. Ankurat sa mayor, alayon, patukar na! Ay, kakapoy good man iton baga may kadamuan mo. Age, te? Amo naman. Sayo, dere na puan. Ay, kakapoy good man iton baga may kadamuan mo. Ay, John, nakaabot na bangad to ay iyuhi mo nanay ang tatay, ha? Baga mo man ang text ako ni nanay. Mapay na lang nga nakasakay liwat rin lancha. Ang kanda konsyala lancha. Nay, June, naiyap ko na abuwagan atong pagsayaw. Baga, dakulai ni Nay. Balito ha? June, umabutin 18,000. Wow. Uy, uday, guti ay aton ibubuses kay bangin kita tulisod. Tuluyan. Yan kita tuluyan magkawalan. Buses kay bangin. Uy, uy, Sumil. Wow. Oy, oday, guti aya ton imo busis kay bangin kita tulison. Maupay nga baga, nakaabutin sugad hito. Ay, kami ni imo tatay, hankasron kami. Hayad, hanad to ba? Umabot lahin 800 ang baga abwag haamon. Ginaano man ito niyo na itong abugang kwarta? Ay, akot mabato na. Da kay baga ginsapong namong pagpalitin na tinga karabaw. Amo pa nga dayan at naging tinikangan ng pagtuluhan karabaw namon. Kay babay man na namon na palit. Oy, kung ako iyo, pagtindahanay kamunganhe. Maupay kay baga diri na yan na ura-uray ton kakuri pagkadhabong to. Kay may nalarga nga lansya hiton aga. Pwede ka pumili kung ngadto takloban o kung hakat balugan ka lamang ngumpra. Oy, niyan daw anay.
Pangaturog na daw kita kaya adi mag-aalas 12 na hiton katot nga. Oy, wala Oy, sa kamo mata. nga duha. Didi kamo katurog kay kami ni imo tatay. Aadto kami haluyo nga payag mahigda. Ay, baga makuri manin baga makakadisturbo kami iyo, ano? Amo na. Ada, ayaw niya pag iniya, ha? Tagi dayon kami nihin, apo! Kaya all. Alat nga aul. Kaya po buho di aulan agay yan. Pero malit nga aul pero mahiling ito. Sige pinanhiling ito basta gabi. Mau pa na lang nga. Baga di rin nga di humigday na rin nga ni tate ano. Sakto na Makakahigit kita, Jun. no? Sakto na Jun, baga katatapos ko lang yung paglabar. Sakto na kay iton aton mga kag-anak. Naaron iton ira apo. Wala na. Andam na baya ko. Sige na. Baga, Jun, nakaduk man ako. Ha? Pwede pa nga parungon ta itong suga. Ha? Paparungon Kaya baga naawag manliwat ako. Parungon ta na itong suga. Lord, na mga pilitan mapawa. Para makita ko itong tanan yun, makita ko liwat. Ikaw ko doon. Ni, na ba Jun? Aray, apoy, magirok baya. Uy, ay, maaram ka. Siyang ko baya ini. Parehas kita. Siya, ano kaya hapon na yan, ha? Sige na. Sige na, tignan ka na, Lord. Sige na. O sige. Sige na. Sige na. Jun. Ay, ay, lalaki na iyo ikaduha nga anak. Ay, mo pa ini, kay kompleto ka na, John. Babae, nganin lalaki. Ada, hoy. Kay kuna ko ira baga. Lurulat ahangin ira iton baga panganak. Kaya adi, nagtitik ka kurilangani. Umhanan, makuriton panginabuhian na. An kalubian, nagbaharan palit. Nagmahal ngayon. Baharan. Oo, na, nagbahar. Ang baharan palit. Bahar. Nagmahal an kalubi umhanan makuriton panginabuhian na an kalubian nagbahar an palit samtang iton pagpatanom liwat ay nagmahal iton suhol oy kagwapo ini nga bata iya nga duha na kamuhi anto nga kaduha kahimo. May linin na dilit. Oo. Duha. Hayo nga duha. Hayo nga duha sumupo na amoton. Hayo duha nga kahimo sumupo. Duha na kagwapo ini nga bata. Sumupugod ha iyo nga duhaan iyo mga anak.
Di ba, Jo? Kita ada Kuan, nay, para ako, nay. Sakto na nga, daw ako nga anak. Kami ni Lorna, sakto na yun eh. Ay, ang butai mo. Nga, adi sobra pala usa ka tuig iday. Adi na sundan ta na. Asiring ako nga, diri la anay. Ay, diri ka baga napaperde. Baga, diri ka ba pwede nga, diri ang laanay, kay gusto ni mo nga. Ay, ngingiyot kip. imo liwat. Kaya obligasyon mo ito nga pagkinuan. Baga, tanta na. Asiring ako nga, diri la anay. Asiring ako nga, diri la anay. Baga, diri ka baga napadiri. Kaya obligasyon mo ito nga baga ighatag kanjo na niya Ginoo nga ara kay asawa ka niya. Uy. Uy, aray daw na kagwapo na lang ni apo. Sopo kan lulu. Maupin na lang nga nga na itong bata. Kani iday. Iday liwat ato kanda iyelong lulungan lola. Dito ko maturog. Lorna. Adi magpipito na kabulan itong tanatan po to. Pwede ba sundan ta naman? Uy, sa palo di da, John? Ano man kan unom na kabulan. Aw, magpipito. Ayoko signa nga baga. Dudug nga tapay iday nga idoy. Di man nga dudugngan. Baga, maglilipay ka na kita. Sarang pa, baga, mahidlaw naman. Uy, sa palo di da. Lugaring ito. Oh, kamanliwat. Balid, John. Ani daw, may daw isisir nga imo. Oh, ano ba ito? May nagsaring nga akon. Anak kong baparalitan nga to takloban. Oh, May ako namimilihin kabulig. Bukad ako daw itong sweldo. Ay, Johnny, ning aton kabutangan yan na. Di rin na ako sa itong imo pagpasulit itong aton mga gastos din niya balay. Ba man itong lugitan. Di rin man lakita itong napusir. Ada man iba ko nga bugto. Nakalugit la kita kay napaumayaman hirananay. Pero, kita lot ito nag-aabagay itong kandananay ng tatay. Mga panginhanglan, adlaw-adlaw. ano man di mo maya na butig pasabot? May kaaroon ka ba nga pabor? Kaya kung sugad, baka may aaroon liwat ako ito. Okay, ikaw. Ikaw ang baga napaunsi. Okay, siyempre naman. Sige na la. Mabigo rin ang butang. Paro ka daw. Yeah. Ako daw naman, paro ka. Sige, sering pa. Ano? Duduyugan ko nila ikaw. Basta ha, bibigyan mo liwat ako. Ha? Sige, adi pa. So, ako naman. Ito man. Ay, kabaraka. Okay ako itong imong pabor nga pangangaroon. Basta, okay kaliwat ha. O, sa pala. Ay, Jun, Kagikanon mo man liwat. Ano matitikan mo na? Okay, ikaw. Sige daw. Sige daw, kung may kilitiin natin. Sige daw. Hoy, uy, may girok ba yakit nga? Ano ka ba? Jun, magirok. Jun, ano ka ba? Isakto na.
Diri ka rin mapupugan pagtrabaho nga to Ganda Mayura Vilma, dito Tacloban ano. June, maanam ka man nga di rin ang nasak ko kung imo inuumahan. Nan, pinasuhol. Salit kinahanglan nga bumulig na ako aton. Ada-ada. Pero may tatawag na ito kanda imo patod ha. Kay pangingitaong ka itong imo mga anak. Pero ayaw ka baraka kay kami itong bahala itong adlaw nga ang tatrabaho o pag umahid yun kami pagbabanta. Ano ito? Yaginanda ba? Dahil yan Yaginanda. pamalakat. Pero pwede man naandar na kay di ba? Oo, naandar. Nagahangko pa. Nakaya nakamot daplin. Diri ka rin mapupugan. Diri ka na gud mapupugan pagtrabaho nga to kanda Mayura Vilma, Tacloban. Maaram ka man nga di rin na nasak itong inuumahan nga. O pinasuhol. Salit kinahanglan nga bumulig ako aton. Adaan na. Pero may tatawag nga ito kanda imo patod. Ay, pangingitaong ka itong imo mga anak. Pero ayaw ka baraka kay kami itong bahala itong ating. Nga trabaho o pag umahid yun. Sige, June. Nay, himalarga na itong lansya ti kadto Tacloban. Sige la, tatawagan ko kamo dayon. June, ayaw ka baraka. Kutob lang nga baga, makatiro kita, naningibalik ang puno patindahan. Mauli ako. Dayon ako, mapahuway pagtrabaho. Masakay pa ba? May malarganat lang ka. Oy, sige na. Malarga na itong lansya. Bang hindi ka makasang, sige na. Ay, sige, masakay na ako. Bahay pa, bibilihan ako. Kapag kung diri ka naghatag nga dahanin, advance. Advance ba Mayura, Vilma. Ang sweldo kang siyahan nga bulan. Usa pa, ato yung hospital, kaya raspahan daw. Maupay kay umabot ka dayon, Lorna. Kinahanglan ko gud din kakabulig nga to balay. Tungod nga dyan ako kinahanglan na maguguol. Rason liwat nga permi ako nakukuhaan ng bata. Oh, mapay kaya ani ka na. Narigdar ko na nga tang Vilma, sharing han imo doktor, bagay pwede ka na makaulian na hiton. Yan nga daw, depende lahi pag round niyan. Mrs. De San Miguel, okay ng resulta ni mo laboratories ngan pagagos sin unang kabulan. Pwede ka na magburod kung bagay gahatag na aton makagarahom. Pero kay wala man imposible ha aton makagarahom. Kay ano nga yan, doktor? Kukurian na ba akong magburod pa? Di ba siring mo nga wari man imposible makagarahom? Mrs. Damo ka naman good ka beses nga nakuhaan. Nakuhanin ano? Mrs. Kunitan, ada. nakuhaan ka hin- Nakunitan. Di ba siring mo nga wari man imposible makagarahom? Damo ka naman Wari man imposible makagarahom?
Mrs., makadamo ka nakabeses nga napunitan. Nga nakita naton nga diri gud baga na unhan ito nimo pagbuburod pagahagos hin tulo ka bulan. Nagkakaada kang problema. Salita, Karawat ko na, doktor. Pero, damo pa man doon option kung baga diri na gud pwede. So, kanan mo suggestion, di ba, Dok? oh, Mrs. Okay. Makakagawas ka na yun, ha? Excuse me, anay hayo, ha? Oh, yung ko ba na kamahal? Ano man itong pwede ka mga pagbaton natin kung karegod ni mo nga. May bata kita balay. Sige. Tatalinguhaon ko nga makapangitan kwarta. Sige, bye. Tinuo ko. Di naman ako magbibilihing kwarta. Kahit akong sweldo din Permi naman advance. Hanya na pangalang nga bulan, kanan sunod na nga bulan itong akong gingkubra. Diyos ko, magkaano man ako. Ano ta ako nagsisiring nga akong agaron? Ako na naman papabayan na akong anak na nakagatin ayam. Ano ba yung nga kinabuhi ko? Oh, Dima. Kaya ano nga nagtutuo ka man? May naita mo ba nga tayo balay? Naglinurong man imo ba na? Ay, waray mayura. Waray sugad nga gibubuhat itong akong banat. Pero, adi, dakot problema itong akong anak kay nakakatdawhin ayam, nga layaw. At baga, nire sigurado kung waray rabis ito nga ayam. Kung kinahanglan mong kwarta, sige, pagkas-advance, waray problema hamon ni mo mayora. Diri ba, higayon tanay ni nga hangyoon niya, hanatong din sabutan, na siring mo, kareg mo luwat. Ha, Vilma? Sakto ka, Jim. Kinahanglan, ngayon na nato niya na nga sigurado. Diri ang madiri. Kay nanginginanglan niyang kwarta. Ngan magiging mo pa itong ira kabutang, ito niya pamilya. Kay di ba, mas dako nga kwarta ito niya maangkon. Ano di, George? Resorolera telepono. John. Nakala ni Bibi nga nagkikiro na. Yung anak na yun nga. Tatagan niya. Anak. Ha? Yung nga Bibi, anak niya nga. Ako na pinag... Nanganak ba niya nga pandemic ni mo agaron nga babae, Lorna? Kay, may naman ako nababatan nga bata nga da, titino. Ha? Oo, John. Nanganak kiya kay, anay daw, kaya mo tumawag ka man. Ano ito rason niya tumawag ka? Kuan, na kay, nabayaran na harana na yan lote. Nga, ginrintahanan bago ang atil ko. Ang bago ang atil ko nga, di ba? Correct niya nga, umuli ka na para
Orosa na kita. Kanang lang kita imo mga anak ni Diaton. Total, may kwarta naman na nanay. Yan ikaw, gintagang ka man liwatin dakulayan imo agaron. Tungkol ng pagbantayan niya, pagpurod. Sa laro na uli na nga, de. Ha? Oo, God. Pwede na ako umuli nga daaton. Sugad, tatagang kita ni Rananahin ipupuhunan na aton tindahan. Ngan ang 50,000 nga hatag ni Mayura, makakapalit na kita umhanan. Ngan pwede ta na iglugaring. Sige, John, magsasarit ako, Ira. Sige na, bye na. Bibisaba na. Pabayaan ko ba ikaw? Ha? Anak ko? Anak ko? Pero resabot ito na akong pana nga sumugot ako ang karayag ni Ramayura. Tungod ang panginhanglan. Tungod itong panginhanglan ni Ray, anak. Tungod kinhanglan ko natin kwarta. Anak, iguupod ko ba ikaw? Ha? Baby ko? Ano ito mga ako nabatian? Nga iguupod mo ito na akon, anak? Ha, Lorna? Lorna, bayad kayo ni ngayong pagburod. Itong record itong bata. Ako ito nakangaran. May mga picture kita, nga kulaong. Tika nga akon itong bata nga akon naganakaiya. Nagsabot na baya kita, Lorna, ha? Salit waray ka, anak. Waray ka, anak, nga kinanglan mo pagdadon. Waray, Baby Jimmy, nga imo anak, kay anak namo ni Baby Jimmy. Oo, anak. Pwede ako pa sa lubong. Anay daw, mo tatay, adto ba uma? Adto, napapasuhol nay. Kay
Damo ko no handamano delano kay patanam ni Riana. Yehey! May dadunot. Tatagang ko tako manghod ha. Ay, oo, sige anak. Donut, donut. Pagbasak. Donut, yay, may donut. Ano? Riyak ba? Ay, oo, sige. Ko tako manghod ha. Sabado, Lunes pala Kay yan. patanam ni Riana. Patanam ni Riana. Oy! Yehey! May donut. Uy, nay, tatagang ko tako manghod ha. Oy, paupay na kayo muli ka na. Aw ano? Ay, manito ni mo mga gamit, anak. Nay. Wari ko dada kay buot ko bumalik lang ako yan ang adlaw ngadto. Labi na nga makuriyan na iton panakayan. Kay waray good biyahe iton lansya. Kay dire kagod, baka kabalik. Kay amo laad tong lansya, nga imo nasakyan, an pumiyahe. Buwas luat adto hiton aga mabalik, ti patakluban. Anay daw, Lorna. Anay daw. May sakit ka ba? Aw, baga tumambok ka man, anak. Okay, nakakaunggod na dito maupay. Ay, aditan lutuon ko nga sura para tayo ng udtungan buhas, nay. Amo nga ni nga nangitabuhay mo, anak. Kaya na nga baga durugod ang pandemic. Haros 11 ka bulan nga waray ka good man makauli. Ano yan daw, anay? Kaya ano nga baga? Dako man iton imo suso. Magabaga ka man Ayaw, gabli, anakan, anak. dito, nay. Pagsuga dito, makakasiring pala hidson, naging lilingo ko hiya. Maraot man ni mo ginyakan, nay. Ano ka balor na baga nasisina ka man na akong ginyakan kanina? Kay diri tinuod. Waray ka sa dagig kasina. Pero tuod lalutan na akong ginyayakan. Baga kahimbag-ong nga anakan. Mapay kaya muli ka na lang na. Mausagod yan ang katuig. Hindi nga bulan na. Kung na, oray ka pa umuli nga di. Yan, ano daw, umuli nga di. Ano yung, doble-doble. Mapay kaya muli ka na lang na. Mausagod yan ang katuig nga bulan. Kung na, oray ka pa umuli nga di. Ano mo rin pa kauli? Sige, yung doble-doble. Ano ba yun? Ala ka na. Haros, mausa ka na nga tuwing mo rin mga kauli. Kay, Mapailon na kayo muli ka na nga eh. Haros, mausa ka na katuwing nga orang mga kaulingan eh. Ay, kakuri good man itong lockdown. Pero yan na. Adik ka na. Alams na. Ay daw. Titikan ko daw nga. ano ka ba? Iyo panhira masusod yun. Ha? Diri ko karuyag. Kaya ano? Makakasabot yan nga may gatas ini. Oh? Kung kaptan ko. Kung pakaptan ko iya. Kaya di tulog pala ka bulang. Di ka nga akong mga anak. John, kutublaan na kita haro ka. Oh, kaman liwat. Dahil kita nga wala pagkita tungkol ng pandemic tapos yan na. Nga di, nakaturog na itong mga kabataan. Ano eh? Katurog lahat imong pa. Kasalubong nga ako. Okay.
Kita tungo ng kita tungo rin pagkita tungo ng pandemic tapos yan na. Kita tungo ng pandemic tapos yan na. Katurog lat magpapasalubong nga ako na. Lorna. Hindi ka na naayon na. Ano? May daba di rin mauping nga naitabungad to? Ha? Ano ba ini? Nagdududa pa ya akon. Dire, kinanglan ko nga wadon itong iya pagduda akon. Ano ka ba, June? Ay, nakasina. Kuan. May dako yan na. Huh? Kakaptan ko ito niya kamot. Yan, nagpapahiram ko ako napkin. June, kaditong imo kamot nga. Hirama, adiyo. Hirama. Lurong ka man lewat. Maupit nga rin nga akong kamot ito ni mo napkin. Sorry. Karigsigon niya. Sa'yo pa na akong pagduda, bangin. May dahi pa kang kanto. Ano ka ba, June? Kalurong mo. Anong may iba? Tuyaw kagad. Iibahon talaan niya na. Ha? Sunod na lang itong pag-uli ko. Pag-uli ko na kung yan eh. Hain daw, baga. Ano man, hain daw, baga hiramon ko dito kung aada pa. Kaya di pa dito, hindi ka't mawawara. Bangin, naharaw na itong iba ha. Ang butay mo. Sige daw, sige daw. Iya. Oh, ada pa daw ano? Waray dito maraw nga iba, kundi ka wala. Tawaray. Iba ito nangangad to nini. Mabalik ka pagod yan nga adlaw to. Ha, Lorna? Wari ako magdaran bado. Kumanila ako kay nababaraka ako ni Musiring. Nga kung diri ako umuli, matuod kay itong mga sumat nga may kalurungan akong ginihimo nga tatakluban. Sige na, natuod na ako nga waray. Nga, may da ka gudlaan nga, ano? Kabay na kagud lang, kadiri pwede. May da, Kanya, bakit? kuan, baga, Baga, warek makagits dahil. Sige na, natuod nakakuhan ka nga. Okay, ginabot Ligali ka man na niya yan, karon Nay. signal. Waray, hindi kay... Sige na, natuod na ako nga waray. May ada ka gudlaan mo nga, di rin pwede magkuhan. Naharam na ako. Pero, Lorna, ako na itong maangyo mo ha. Nga mahuli ka na nga eh. Ngan, papangitaan na la, hindi ba nga magbabantay itong imo agaron na. Papangitaan na lang magbabantay itong ibang mata. Nay, Kung karuyag mo anak iton imo, manggod babae iton, igliwan nga to. Manghod. Manghod nga babae. Yes. Amo naman anakon manghod. babayo. Manghod, Pangitaan na lang babae. magbabantay itong ibang mata. Pangitaan na lang magbabantay itong ibang mata. Kung karuyag mo anak, iton imo manghod nga babae iton, igliwan nga to. Yawat na la, paeskwelahon niya nga to iton imo agaron iton college. Pwede nga ako ito, Lorna. Kung di ka tutugutan imo agaron nga babae, ito nga ikaw itong iya karoy nga magbantay iya. Ito mo na lang manghod nga babae para maka-eskwela. Bisan duhala katoy nga kurso. Ano man? Sige ka? Sige, sisigong ko na ito na akong agaron kung masugot ba. Basta Lorna, ako. Matugod na kayo mga bumalik ka para lang pagsarat ngan. Madaramot yung mga gamit niya na balay. Kutob yan na lang abulan, ha? Ano nga di ka makakauli yun ng abulan, eh? Ano nga di rin nasugot mo agaron? Diri ba?
Di ba? Man nga ni, an imo mangudot at igliliwan na imo nga da, di ba? Ay, kuan. Kay bangin daw diri umalaga ditong bata iba. Kay tikangan akon anak ang bata. Ano? Igin anak mo itong nga bata, ano? Hala ka. Ano pa na ako kanyakan? Kuan. Diri, igin anak ko. Igin anakan akon agarod. Amo ito. Kuan, bangin daw diri sumugot ang bata. Nga ibeton makugo sa iya. Upaya Oo, gud amo la, ito. Lorna, ha? Upaya gud la, ha? Nga may da ka diri maupay nga gimbubuhat aton kapag asawa, ha? Huh. Ani? Makakapay? Ani? Makakapay gud ako. Makakabaro? Or an? Makabaw ko nga, Ano? upaya na to, upaya. Upaya good nga. Diri ako makabaro ito. Amo na lo. Sige. Ida ka diri maupay nga gimbubuhat aton kapag asawa, ha? Upaya gud lang nga diri ako maburot ka maturan, ha? Upaya gud la, Lorna. Kung nakuha imo, Lorna, umuli ka na laha iyo. Total, kung karuyag mo bubisita nga diri ko manigi ikaw ha imo itong bata. Makikilala ka niya nga ikaw itong di kang ihain mo. Makuri na magduda itong imo bana. Imbis nga sikreto ni nga aton, may babarlog itong imo bana. Di ba? Magubulgar lugod itong nga tanan. Tagilaan niya ako usa ka bulan, Mayura. Di pa ako nakakailog nga. Bayaan ni nga akong anak. Galugod. Papasusuon ko. Kanididing kan imo mama. Lalbibi, papasusuon. Mopay kay Mili kagatos, bisan ore ka mga anak. Ano? John, Upod ba itong pagbantay itong bata, itong pagpasuso? Ha? Lorna? Karag ba siguro ni Lorna nga naglingo ka ako na? Nga nagkaadak kang lalaki nga ni? Ha? Itong imo agaron mismo itong nagpanakay mo? Pagsumat! Ha? Pagsumat! John pamatian ay akon. May rason kung kaino nga nabuhat ko ini. Pamatian Wala ay na ako ako. angay pamatayan, Lorna. Nakita ako itong akong duwang nga mata. Nga anak mo itong nga bata. Daan pa ka nagduda nga. Nagkaanak ka. Tuwan nga may gatas ka. Nahiraman ko at tuhan kung matulog ka balay. Pero waray magratong na akong butay mo. Kay karueg ko nga kumita itong kamatuuran. Karueg ko mabalo itong kamatuuran. Yan ang nasahin na ako. Kaya imo kinlingo ha. Pasaylo ako, Lorna. Diri mo na makikita at imudo ang anak. Ngan ayaw na pag-uli na balay, ha? Ayaw na, good Lorna! John!
Ha? Oo, gad. Pwede na ako umuli nga daaton. Ay, kusugad. Tatagang kita ni Rananahin igpupuhunan. Haton tindahan. Yan ang 50,000 nga hatag ni Mayora. Makakapalit na kitan umhanan. Nga pwede ta na lugaringan. O sige, magsasarit ako, Ira. O sige na, bye na. Baby. Babayaan ko ba ikaw, anak? Ha? Anak ko. Anak ko ikaw. Pero waray sa... Ano to? Butangin na lang crying kuan alayon. Waray lang sa semirin arngasan na ka, waray man tuok ko. Tubigdaan pa ko. Babayaan ko. Ina, o sige na, bay na. O sige na, bay. O sige na. O sige na, bay na. Baby, sakto na. Sakto na. Babayaan ko ba ikaw, anak? Ha? Anak ko ikaw. Pero oray sabot ito na akong bana nga sumugot ako ang kariyag niya na Mayora. Tungod ang panginahanglan natin, anak ko, kwarta. Baby, iguupod ko ba ikaw? Baby ko. Ano ito na ako nabatian? Ngay gupod mo itong amo na naka. Lorna? Bayad kay ni nga imong pagburod. Nga itong record itong bata, ako itong nakangaran. May mga pictures pa nga ni kita kulao nga, tikang ko da ako nitong bata, nga ako nagkanakaiya. Nagsabot na kita ha. Salit, waray ka anak, ngan kinahanglan dadon mo. Aw. Walay ka anak nga kinahanglan dadon mo. Adad. Ada? Landadon mo. Ay ka anak. Nagsabot na kita ha. Nagsabot na kita ha. Salit, waray ka anak nga kinahanglan dadon. Waray. Si Bibi Jimin anak ko. Anak namon. Lorna. Di ba? Nagsarabot na kita hiningatanan. Di ba? Ngano sa pa? Maaraman imo ba na nga nagburod ako? Dili ba gin siya panganin naton nga ang mga edited picture nga nagbuburod ako? Salit alayon la. Ayaw pagbago ito ni Muna-Huna nga dadanungin itong bata. Kung nagsakripisyo ka, sugad man gihapon ako. Gingkarawat ko nga di rin ako matataganin anak. Nang gingkarawat ko nga may nahitabuha iyo nga ni Jim. Ha ako na, susumatan ko ikaw, yung tinuod. Durong anakong pagkaiubos. Tungod nga, di babahi ako. Pero di na ako makakahatagin anak ka akong bana. Nga ni Jim liwat. Napiritan nga, linguon ako. Tungod kan, hinyap na mo nga magkadain anak. Salit, Lorna, please. Inu-inu ka ganini nga tanan. Nakaka-insidya ko, Mayora, ito ni mo sitwasyon. Kung ako man inaadai mo, sitwasyon liwat. Nagpapasalamat ako nga bisa nagburod ako. And medyo diri mo pinakon mood, pero mi. Hima ako ginaalagyan. Anak ko lang nga kumadihin nanay para makaistorya ko. Ngayon maiban-iba na ini nga kabugot ito na akong dugan. Ito na akong gibuhat, Mayora. May panahon manggol nga bagahin malulurong ako. Kayo ka baraka. Ipapakuha tayo ito ni Mananay. Maharaw ako nga diri makakakanhi tungod nga pandemic. Manggol nga bisan ikaw. Diri ka pwede makalakat tungod nga kukurian pa kita pagkuha ng health certificate. Pero kami itong bahala. Bubuhato namon to nga tanan nga makakadiin mo nanay. Ngan makausa mo. Pero tawagi ya, nga kinahanglan namon nga didi para makabulig ha imo. Di ba may bugto ka man nga makakatinda rito niyo panimalay?
May daman mayora. Salamat din nga iubulig ka akon. Ayaw ka baraka, Lorna. Bisan waray ka nga di. Sugadan amon sabot ta imo. Susuportahan ka namon hin 10,000. 10,000 kada bulan. Ngan babayaran namon ton imo SSS, PhilHealth. Para kung malagas ka na, may retirement kagihapon niya makakarawat. Nay, maupay kay nakabot ka na nga ni. Salamat nga mabot ka na, Nay. Maupay kay sumugot ti tatay nga kumanikalaan, Ada kay ginhangyok ko lahim. Ginhangyok ko lahim mo tatay maupay nga, kinahanglan nga buligan ka. Aw anak, kinahanglan bagodhin, imo kabuli. Nga di para magbantay iton imo agaron. Lorna, kadina ka mo. Papamahawaan ang imo nanay. Oy, kada ako good man ini nga balay niyo, ma'am. Diri nga haw maakos ni Lorna itong trabaho niya nga di kay baga. Oo sa lahiya. Ngan tutulula ka mo ngan hihini nga dako nga balay. Ay pastilan Lorna, maupay kay naakos mo. Maupay. Oy, mapay kaya rin ang bari ni Lorna. Kumusta ka mana? Mapay nga, adi ka na. Mabubuligan mo na Lorna nga dihamon. Ay, papamahaw, sorry. Di mana, erong. Di ka na erong. Oo. Di erong. Pero di ka nakakakuha na. Nakakakita na. Ilo sa lala. Maupay kay naakos mo. Maupay. Naakos. Kumusta ka mana? Mapay nga, ligan mo na Lorna nga dihamon. Ligan mo na Lorna nga dihamon. Ay, ginpapamahaw ko ani Rajim. Kay agahay pa manggod nato na naging pakuha para di rin nadamo rikititos di na checkpoint. Oy, ba ni baby nagtutuok man ni Duro. Kadi sir, baby Jimmy, akong papasusuhon. Battle feed nga yan ini nga bata, Mayura. Wari ka ba gatse? Oy, inaano ka Lorna, kay ano nga, ginggagawas mo man iton imo suso. Anay daw, ano't buot igpasabutin ni ha? Imo ginlingo at imo bana? Ha, Lorna? Mana, ininkalma la. Kwan, amo nga ginpakani ka namon, para ipaintindiha imo itong sitwasyon namon nga tulo ni Lorna, kanini nga bata. Kita akan na nga nakasusunan bata. Baby Jimmy, pagkadiri ko ikaw akusbaya. Pero kay maaram ako nga maghinga upay ka dinhi kanda Mayora Velma. Nga makakabulig kami itong pag-eskwela ito ni mo, mga anak Lorna. Ito pala, hindi ako nangabulig hay, ikaw mag-asawa. Nay, mag-iistorya kita niyan. Katapos ko rin ako mga ariglaron nitong bata. Sugad man din niya balay. Tulo balit kabulan ang imo sarit kang tatay. Ngadton mga bata. Kinuok po. Lorna, dako ini nga imo sakripisyo para aton pamilya.
Malipay kami han mga nag-agi nga Pasko. Yan sugad man han mga pira na kabulan tungod nga siring mo. Kininkrisan ka han sweldo mo. Amo nga umabot inihin 20 mil. Pero ang kapalyo, sugad ito nga sakripisyo. Yan na babayaan nato nito'ng bata. Kung ako nito anak na ita po, dili ko anak ako. Amoy tunay nga. Amoy tanlason kung kaya nuwaging pakani ko ikaw. Kaging kasarabutan namon ni Ramayora nga sa iton nga tanan. Bisan ang panganak ko. Iya naging angkon nga hiyaan nanay ang mga papeles sini. Bisan ang mga picture. Sakit na eh. Nga babayaan ko yun nga bata. Pero siring ko, para lang makita ta nga. Nagtutuboy maupay itong bata. Pag ulit tayo garisan akong igliliwan nga ni. Yan ira ini papa-eskwilahon in college. Nakakaintindi ako, Lorna. Kung kay ano nga nagsugad ka. Makurya ipo. Maaharam ako kay anak ko ikaw. Pero mas gumabay ka. Parahan kaupayan ng imo mga anak. Labi na hadto nga sitwasyon. Han kakagatan ayam ni Iday. Waray-waray gud kita kwarta, anak. Diri talaan na inig susumatkan. Kang kanay pan. Diri kita magsusumat bisang kang kanay. Tungod nga may gimpirmahang ka nga kasuratan kan Mayura. Ngam para na liwat iton, iguupay iton buot niyo ka mag-asawa. Diri ako maaram kun. Kung makakaintindi ba, John? Iton imo rason kung kay ano nga nagsugad ka, anak. Lorna. Pero maano pa man ay. Sayod ka. Nga diri ini inurag-urag nga akon. Kundi para atong pamilya. Igin sakripisyo ko na akong kalugaringon. Para maging maupay liot ito aton kahimtag. Yan na nga may na istoryahan na ako. Di rin na matuturnawa ito na akong utok. Kung mag-aano ako. Di ka nga nakaka-ensindi na akong sitwasyon. Nay, salamat. Salamat nga adi ka akong kiliran para intindihon ako. Salamat, Nay.